Sandrina. Ada Mbak Sandrina. Hari ini Nggak boleh deketan, orang jomplang banget mukanya. Nggak boleh deketan, orang jomplang banget. naikin dong. Itu naikin, gue nggak tahu. Gak boleh minder. Apa? Harus pede, gak boleh Iya, minder. oke, saya nggak bakal semangat. insecure. Ayo majuan dikit, agak majuan. Suruh majuan katanya. Banget nih. Iya. Hari ini penasaran deh hari ini tuh kalian kesibukannya apa aja kesibukannya? Kita baru banget. Jangan dikit, ntar Oh. basah. Oke. Kita baru banget selesai syuting Private Bodyguard. Oh. Iya. Iya, kita baru selesai. Oh iya, aku sempat di calling tuh tempat Jadi apaan? Jadi apaan lo? Sebenarnya Jadi apaan? sebenarnya yang harusnya jadi Feli itu Oh iya, katanya yang harusnya jadi Feli lu. Iya, cuman aku ada Facebooker kan nggak bisa. Gue bingung deh. Kenapa? Ada air putih bening ini kenapa pilih bajigur sih? Belum yang Bukan. Bukan. tadi. Bukan bajigur, bukan. Apaan? Warawon. Boleh nggak sih ceritain gimana cerita si Private Bodyguard ini? kalau Private Bodyguard ini berkisah tentang anak gadis. Oh, anak gadis. Namanya Feli. Namanya Feli. Yang diperankan oleh Sandrina. Oh, Sandrina jadi Feli ceritanya. Nanti dia diangkat oleh Pak Johan, itu papa aku. Oh. Tadinya lu ya Ji, tadinya Tadinya ya. gue Pak Johan. Nggak bisa, kita lagi Tapi gue, Facebooker kan. iya. Gue disuruh pilih mau jadi Pak Johan atau Mama Rati. Lu, Ini belum selesai. terus. Iya, Kita cuma ngasih tahu doang. Iya, Ji. bener. Terus. Abis itu nanti berkisah di situ tuh di rumahnya Johan, Pak Johan. Nanti dikasih tahu gimana mereka bisa berantem atau jadi baik. Berantem. Iya. Berantem. Oh, iya. Oh bisa tuh. Terus ada apa lagi? Ada Dorong-dorong orangnya. lu tahu dari tadi Orang apa nih? dari tadi genit ini perempuan ini ceweknya, cewek aslinya. Paham gue, cuma maksud gue ini kan dia dorong-dorong gue nggak enak. Oh, nggak bisa gitu ya? Oke. Yes. Karena kamu umurnya berapa? Feli atau Iya. aslinya? Iya kamu. Sandrina. aslinya. Oh Sandrina, aku 17. Oh 17. Oh beda setahun sama aku ya. Aku pikir berapa? Terus ada lagi nggak? Ada Ada lagi ya. nggak Sandrina yang mau diceritain di Private Bodyguard ini? Well, nanti juga di Private Bodyguard ini bakal ada tantangan-tantangan lainnya yang dihadapin sama Feli dan anak-anaknya Pak Johan gitu. Oh berarti adik-adik atau kakak-kakaknya Iya, nih, dari Kak Junior. Katanya Junior tuh jadi kakak tiri aku. Oh wah bakal seru banget ini ya drama terbaru. Ah mau kemana? Mau kemana? Tadi aja ribut tuh. Ada ribut aja lo. Wah sekarang ditinggalin gua lo. Pokoknya seru deh, menarik banget ini drama terbaru dari Sandrina dan Junior. Nah ini kalau Facebookers Lovers dan Antv Lovers mau nonton caranya gimana? Oke, kalau misalkan Facebookers lovers dan Antv Lovers, ya, viewers. Antv lovers mau nonton, nanti tinggal download aplikasinya gratis di App Store atau di Play Store. Kita udah ditonton 15 juta penonton. Wow! Jadi tunggu apa lagi? Kita udah tayang dari 8 Maret dan 8 tayang Maret. setiap Jumat dan Sabtu. Hanya di view. Ayo di view, jangan lupa. Thank you, jangan lupa lu pada nonton lo. Jangan bajakan aja lo. Bukan nonton bajakan. Waduh, waduh, jangan dong. Bajakan. Ya udah kita syuting lagi yuk. Maaf ya artis mau syuting dulu ya. Jangan kemana-mana. Waduh, kita mau konsultasi kok orangnya pada kemana ini ya? Ya makanya tenang aja. Biasanya ada di sini nih. Sini ada nggak? Wah nggak ada juga ya. Gak ada juga. Biasa di sini nih Tin. Mana? Nih. Wah iya sini. Nggak ada. Itu mah Liliput. Nggak ada ya? Liliput nggak ada di situ. Emang lo tuh mau curhat apa sih Tin? Ya gua ada curhat lah. Ya kan? Ya, lo dengar-dengar tadi lo di balik layar lo ngomong katanya lo hampir gagal nikah ini sama yang sekarang. Wah. Itu fake. Makanya ini mau curhat, mau istilahnya. Tidak ada kesian. yang namanya orang datang nih untuk ketanya juragan. Nggak ada masalah, nggak mungkin ya nggak? Ntar lo justru masalah yang adanya di otak dia deh dari tadi.
Masalahnya ada di otak dia dah. Sebenarnya gua clear aja, dia mau ngeliatnya yang pakai kontra. Nah, Juragan. Ntar. Biasanya kalau gua masuk tuh ada yang nyambut. Oh gitu. Mana propertinya nggak ada, dancernya nggak ada. Oke, kita bisa jadi dancer kok. Oke, kita bisa jadi dancer. apa kita nyanyi? Ayo lu oke, ini mah gua nggak mau. Biasa tuh gua keluar pasti pakai juragan kayak gini. Oh. Gak ada, bayangin. Kriteria kita emang kurang apa? Kalau Bapak udah Ya kalau kriteria mah di bawah rata-rata. Mana harusnya ada asistennya kan juragan? Mana Ajur? Ajur. Ajur! Lah, saya Yang kayak gini-gini betingkahnya udah jelas-jelas harusnya itu di kepala gua. Wah ngelunjak dong berarti. Iya, Mau makan juragan punya posisi nih. Kagak, sekali-sekali gue pengen coba, Gan. Lah iya. Lu mau coba lu lihat dulu bisa apa kagak. Makanya ini kok yang datang malah tukang counter sih. Jualan casing. Apa sih itu juragan? Nggak bisa. Enggak, ini ada handphone, tinggal pencet. Coba. Tuh. Harusnya itu lebih cocok di gua. Di belakang ada juga nih, juragan. Tuh. Coba. Oh, ada Nah, Pencetan bisa itu. kan? Kalah. Ngapain? Harusnya lu kasih ke gua, Epi. Ini nyala. Nyala. Nenek lu gendut ah. Bisa nih. Mah. Kuningan dari situ. Meledak. Meledak lo. Meledak lo. Mantap Ya lo ampun. tuh. Sampai isi-isinya hilang. Gasin. Emang begitu. Silakan duduk. Oke, ini ada dua. Ada dua. Pasien. Ya. Kalau kamu menceritakan, Iya. insya Allah ada solusi. Udah lu nggak ada, kita nggak bakal ngasih solusi. Nggak bakal ada solusi. Tapi dia masalahnya penting banget. Oh, lu berdua nih, mau Iya, curhatnya? jadi sebenarnya saya mau curhat tapi dia mau dikerimbat di sini. Nungguin. Oh, Silakan. ini beda. Sikat kan? Silakan duduk sini, Dustin. Siapa yang? Duduk situ. Oke, Bapak Dustin silakan. Duduk situ. Siapa itu? Aduh, wow. Kalau gitu saya pamit dulu ya,